Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kali-euq lafkhoer aqdui daefluf-eu ma laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Morseq bawrtsanq bawrdanr-anr arlawr khanqtur-euq lof-aer, Tsawrhaq-euq Zaqyo-anr khawf khoerlof-aer yabi khanqtur taef-a laer aertaq-euq mae. Bawrtsanq sanqbof deuvma 21 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq aerdawq-anr leur-awr maqnarhaq-euq mirnae, dofzawr khav-eu arlawr nae bitov-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq shir-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf Morseq jawrgar lar-awr, arlawr khoer aqyawfmaf jawr-eu garnae yurdov ghae laer, Miqyaer-anr guiqlanq sharnaeq laf laer, Morseq-anr tanqsar lar-euq mae. Khoernar-aq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-eu gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq nar-aq, Miqyaer Morseq-anr arlawr mawrkawr taev-awr, hawryeur-euq khoertav ciqceuq taq laer aernaeq-euq mae. Arlawr nae tov-euq aqsurghaq maqkaq, arlawr mawrkawr khoer-anr hawnar-aq, aqyawfmaf taqler-eu mae laer aernaeq-euq mae. Morseq Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr, arlawr mawrkawr taev-awr hawryeur-anr khanqtur taq-euq mae. Aqsurghaq maqkaq, arlawr mawrkawr khoer-anr hawnar-aq, aqyawfmaf maqshir ni yadaef-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf yajanr-eu jeq khoer-aq, yahaw-eu mae. Khoernar-aq, yawdaef yadaef-eu mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 14 lafkhoer, Morseq nae bawrtsanq bawrdanr-anr arlawr mawrkawr khanqtur-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-eu khoertav bi khanqtur-eu gar sheucaev taq-euq mae. Arlawr nae bitov-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arlawr mawrkawr khoer-anr haw-awr nae taqler-euq lof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur khawf darkawq lafyaq-eu khoertav bi khanqtur-awr, aqyawf-anr khar haw-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za taef-a laer bimawr-eu mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 14 lafkhoer aer-eu, Morseq bawrtsanq bawrdanr-anr arlawr khanqtur-euq lof-aer, Tsawrhaq-euq Zaqyo-anr khawf khoerlof-aer yabi khanqtur taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyawf-anr haw-awr nae yawdaef daef-awq. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-eu khoertav nawq-eu danzar geufle-euq gar haw-awq. Aqyawf nawq-eu nuima noeqshaq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, laqkhaq maqcaer-eu jeq, hawr-eu maqpyeufler nya-eu jeq yurdov dzae-euq mae. Aqyawf daefluf-eu gar haw-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq daefluf-eu mirnae, nawr khawf aqyawf-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Nawr-aq, aqyawf lof-aer dur-eu daef-eu jeq anr-eu mae. Khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq mae. Yawshawr Saflar-euq lafkhoer nae ghaqkhaer Yorhaq aer-eu, daef-eu jeq khoer byacaevni dovlar-eu gar ngamaf yamawr-awr sarkir kamq-eu ma. Khoer uqtaf, yawbae Aqda Miqyaer naeq-aer jawr-eu li-eu maqbaw ni daef-eu jeq khoer ngamaf-anr bimawr naeqlaf-euq garkawv khawf, nawmaf-anr jawrnaeq-eu ma. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 2. Khoernar, ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 deuvzaq 28 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui aqyawf-euq lafkhoer luvlav mrluf-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Nar Jaqir tiqcanr par aer-eu, sarkir kamq lafkhoer-aq heulof-aer mae. Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-euq mae. Daef-eu jeq khoer-aq, aqyawf-euq Zaqyo-euq lafkhoer anr-eu mae. Zaqyo-anr za-euq tsawrhaq-aq, daef-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 11-anr nae 12. Kali-euq lafkhoer nawr daef-eu jeq anr-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Kali-euq lafkhoer ngamaf daefluf-awr luvlav mrluf-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae mrbyan-euq jeq-anr hawtsov taq-awr yawdaef daef-eu ma. Ngamaf nar-eu gawr-eu jeq-anr ghaqler-awr, maqpyeufler nya-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq-anr ghaqler-euq ma. Ngamaf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq anr-awr, ghaqkhav-awr ghaqler-euq gar yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Morseq bawrtsanq bawrdanr-anr arlawr mawrkawr khanqtur-euq lof-aer, tsawrhaq-euq zaqyo khawf khoerlof-aer bi khanqtur taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dofzawr khav-eu arlawr nae bi tov-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, arlawr mawrkawr khoer-anr haw-awr nae aqyawfmaf taqler-euq lof-aer durni, darkawq lafyaq khoertav bi taftaeq taq-euq Yeqsur Kali-anr khar haw-awr nae jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr haw-awr nae yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf darkawq lafyaq-eu khoertav aqdui-euq danzar geufle-euq mae. Aqyawf aqdui nuima noeqshaq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, aqdui-euq laqkhaq maqcaer-eu jeq, hawr-eu aqdui-euq daefzir lafkhoer maqpyeufler nya-eu jeq-anr lavdzae le-eu laer oe-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqyawf daefluf-eu mirnae, nawr khawf aqyawf-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Teumirnae iqnan nawr ngar Miqyaer-euq daef-eu jeq anr ma. Khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu daefzir mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.